Voici une lecture de la légende des siècles de Victor Hugo. La vision d'où est sorti ce livre. J'eus un rêve. Le mur des siècles m'apparut. C'était de la chair vive avec du granit brut. Une immobilité faite d'inquiétude. Un édifice, ayant un bruit de multitude, des trous noirs étoilés par de farouches yeux, des évolutions de groupes monstrueux. De vastes bas-reliefs, des fresques colossales. Parfois le mur s'ouvrait et laissait voir des salles, des antres où siégeaient des heureux, des puissants, des vainqueurs abrutis du crime, ivres d'encens, des intérieurs d'or, de jaspe et de porphyre. Et ce mur frissonnait comme un arbre au zéphyr. Tous les siècles, le front ceint de tours ou d'épis était là, morne sphinx, sur l'énigme, accroupi. Chaque assise avait l'air vaguement animé. Cela montait dans l'ombre. On eût dit une armée pétrifiée avec le chef qui la conduit au moment qu'elle osait escalader la nuit. Ce bloc flottait ainsi qu'un nuage qui roule. C'était une muraille et c'était une foule. Le marbre avait le sceptre et le glaive au poignet, la poussière pleurait et l'argile saignait. Les pierres qui tombaient avaient la forme humaine. Tout l'homme, avec le souffle inconnu qui le mène, Ève ondoyante, Adam flottant, un et divers, palpitait sur ce mur. Et l'être, et l'univers, et le destin, fil noir que la tombe dévide. Parfois l'éclair faisait sur la paroi livide luire des millions de faces tout à coup. Je voyais là ce rien que nous appelons tout. Les rois, les dieux, la gloire et la loi, les passages des générations à volo dans les âges. Et devant mon regard se prolongeaient sans fin les fléaux, les douleurs, l'ignorance, la faim, la superstition, la science, l'histoire, comme à perte de vue, une façade noire. Et ce mur, composé de tout ce qui croula, se dressait escarpé, triste, informe. Où cela, je ne sais. Dans un lieu quelconque des ténèbres. Il n'est pas de brouillard comme il n'est point d'algèbre qui résiste au fond des nombres ou des cieux à la fixité calme et profonde des yeux. Je regardais ce mur, d'abord confus et vague, où la forme semblait flotter comme une vague, où tout semblait vapeur, vertige, illusion. Et sous mon œil pensif, l'étrange vision devenait moins brumeuse et plus claire, à mesure que ma prunelle était moins troublée et plus sûre. Chaos d'êtres, montant du gouffre au firmament, tous les monstres chacun dans son compartiment, le siècle ingrat, le siècle affreux, le siècle immonde, brume et réalité, nuée et mappemonde. Ce rêve était l'histoire ouverte à deux battants. Tous les peuples ayant pour gradin tous les temples ayant tous les songes pour marche. Ici les paladins, et là les patriarches, Dodone chuchotant tout bas avec Membré, et Thèbes, et Raphidim, et son rocher sacré, où sur les Juifs luttant pour la terre promise, Aaron et Our levaient les deux mains de Moïse. Le char de feu d'Amos, parmi les ouragans, tous ces hommes, moitié princes, moitié brigands, transformés par la fable avec grâce ou colère, noyés dans les rayons du récit populaire, archanges, demi-dieux, chasseurs d'hommes, héros,
des Eddas, des Védas et des Romanceros, ceux dont la volonté se dresse fer de lance, ceux devant qui la terre et l'ombre font silence, Saül, David et Delphes, et la cave d'Endor, dont on mouche la lampe avec des ciseaux d'or, Nemrod, parmi les morts, Boaz, parmi les gerbes, des Tibères divins, constellés, grands, superbes, étalant à Caprée au forum dans les camps, des colliers que Tacite arrangeait en carcan, la chaîne d'or du trône aboutissant au bagne. Ce vaste mur avait des versants de montagnes. Ô nuit, rien ne manquait à l'apparition. Tout s'y trouvait matière, esprit, fange et rayon. Toutes les villes, Thèbes, Athènes, des étages de Rome sur des tas de Tyr et de Carthage. Tous les fleuves, l'Escaut, le Rhin, le Nil, l'Ar, le Rubicon, disant à quiconque est César, si vous êtes encore citoyens, vous ne l'êtes que jusqu'ici. Les monts se dressaient, noirs squelettes, et sur ces monts erraient les nuages hideux, ces fantômes traînant la lune au milieu d'eux. La muraille semblait, par le vent, remuer. C'étaient des croisements de flammes et de nuées, des jeux mystérieux de clarté, des renvois, d'ombre d'un siècle à l'autre et du sceptre au pavois, où l'un d'eux finissait par être l'Allemagne, où Salomon avait pour reflet Charlemagne. Tout le prodige humain, noir, vague, illimité. La liberté brisant l'immuabilité. L'Oreb aux flancs brûlés, le Pindre aux pentes vertes, Icétas précédant Newton, les découvertes secouant leurs flambeaux jusqu'au fond de la mer, Jason sur le Dromon, Fulton sur le steamer, la Marseillaise, Échille et l'ange après le spectre, Capané est debout sur la porte d'Électre, Bonaparte est debout sur le pont de Lodi, Christ expire non loin, de Néron applaudi. Voilà l'affreux chemin du trône, ce pavage de meurtre, de fureur, de guerre, d'esclavage. L'homme troupeau, cela hurle, cela commet des crimes sur un morne et ténébreux sommet, cela frappe, cela blasphème, cela souffre, hélas. Et j'entendais sous mes pieds dans le gouffre sangloter la misère au gémissement sourd, sombre bouche incurable et qui se plaint toujours. Et sur la vision lugubre, et sur moi-même, que j'y voyais ainsi qu'au fond d'un miroir blême, la vie immense s'ouvrait, ses difformes rameaux. Je contemplais les fers, les voluptés, les mots, la mort, les avatars et les métempsychoses, et dans l'obscur taillis des êtres et des choses, je regardais rôder noir, riant, l'œil en feu, Satan, ce braconnier de la forêt de Dieu. Quel titan avait peint cette chose inouïe? Sur la paroi sans fond de l'ombre épanouie, qui donc avait sculpté ce rêve où j'étouffais? Quel bras avait construit avec tous les forfaits, tous les deuils, tous les pleurs, toutes les épouvantes, ce vaste enchaînement de ténèbres vivantes? Ce rêve? Et j'en tremblais. C'était une action ténébreuse entre l'homme et la création. Des clameurs jaillissaient de dessous les pilastres. Des bras sortant du mur montraient le poing aux astres. La chair était Gomorrhe et l'âme était Sion. Songe énorme. C'était la confrontation de ce que nous étions avec ce que nous sommes. Les bêtes s'y mêlaient de droit divin aux hommes, comme dans un enfer ou dans un paradis. Les crimes y rampaient, de leur ombre grandie. Et même les laideurs n'étaient pas malséantes à la tragique horreur de ces fresques géantes. Et je revoyais là le vieux temps oublié. Je le sondais. Le mal au bien était lié ainsi que la vertèbre est jointe à la vertèbre.
Cette muraille, bloc d'obscurité funèbre, montait dans l'infini vers un brumeux matin. Blanchissant par degrés sur l'horizon lointain, cette vision sombre, abrégée noire du monde, allait s'évanouir dans une aube profonde. Et, commencé en nuit, finissait en lueur. Le jour triste y semblait une pâle sueur, et cette silhouette informe était voilée d'un vague tournoiement de fumée étoilée. Tandis que je songeais, l'œil fixé sur ce mur semé d'âmes, couvert d'un mouvement obscur et des gestes hagards d'un peuple de fantômes, une rumeur se fit sous les ténébreux dômes, j'entendis deux fracas profonds venant du ciel, en sens contraire, au fond du silence éternel. Le firmament, que nul ne peut ouvrir ni clore, eut l'air de s'écarter. Du côté de l'aurore, l'esprit de l'Orestie, avec un fauve bruit, passait. En même temps, du côté de la nuit, noir génie effaré fuyant dans une éclipse, formidable venait l'immense apocalypse. Et leur double tonnerre à travers la vapeur, à ma droite, à ma gauche, approchait. Et j'eus peur, comme si j'étais pris entre deux chars de l'ombre. Ils passèrent. Ce fut un ébranlement sombre. Et le premier esprit cria « Fatalité !» Le second cria « Dieu !» L'obscure éternité répéta ces deux cris dans ses échos funèbres. Ce passage effrayant remua les ténèbres. Au bruit qu'ils firent, tout chancela. La paroi pleine d'ombre frémit. Tout s'y mêla. Le roi mit la main à son casque et l'idole à sa mitre. Toute la vision trembla comme une vitre et se rompit, tombant dans la nuit en morceaux. Et quand les deux esprits, comme deux grands oiseaux, eurent fui dans la brume étrange de l'idée, la pâle vision reparut lézarder, comme un temple en ruine, au gigantesque fût, laissant voir de l'abîme entre ses pans confus. Lorsque je la revis, après que les deux anges l'eurent brisée au choc de leurs ailes étranges, ce n'était plus ce mur prodigieux complet où le destin avec l'infini s'accouplait, où tous les temps groupés se rattachaient au nôtre, où les siècles pouvaient s'interroger l'un l'autre, sans que pas un fît faute et manquât à l'appel. Au lieu d'un continent, c'était un archipel. Au lieu d'un univers, c'était un cimetière. Par place se dressaient quelques lugubres pierres, quelques piliers debout, ne soutenant plus rien. Tous les siècles tronqués gisaient, plus de liens. Chaque époque pendait démantelée. Aucune n'était sans déchirure et n'était sans lacune. Et partout croupissaient sur le passé détruit des stagnations d'ombre et des flaques de nuit. Ce n'était plus parmi les brouillards où l'œil plonge que le débris difforme et chancelant d'un songe, ayant le vague aspect d'un pont intermittent qui tombe arche par arche et que le gouffre attend, et de toute une flotte en détresse qui sombre. Ressemblant à la phrase interrompue et sombre que l'ouragan se bègue errant sur les sommets recommence toujours, sans l'achever jamais. Seulement l'avenir continuait d'éclore, sur ces vestiges noirs qu'un pâle orient dore, et se levait avec un air d'astre au milieu d'un nuage où, sans voir de foudre, on sentait Dieu. De l'empreinte profonde et grave qu'a laissé ce chaos de la vie à ma sombre pensée, de cette vision du mouvant genre humain, ce livre où près d'hier on entrevoit demain, est sorti
reflétant de poème en poème toute cette clarté vertigineuse et blême. Pendant que mon cerveau douloureux le couvait, la légende est parfois venue à mon chevet, mystérieuse sœur de l'histoire sinistre. Et toutes deux ont mis leurs doigts sur ce registre. Et qu'est-ce maintenant que ce livre traduit du passé, du tombeau, du gouffre et de la nuit? C'est la tradition tombée à la secousse des révolutions que Dieu déchaîne et pousse. Ce qui demeure après que la terre a tremblé. Décombre où l'avenir, vague aurore, est mêlé. C'est la construction des hommes, la masure des siècles qu'emplit l'ombre et que l'idée azure. L'affreux charnier palais en ruine, habité par la mort et bâti par la fatalité, où s'oppose pourtant parfois, quand elle l'ose, de la façon dont l'aile et le rayon se posent, la liberté et lumière, et l'espérance, oiseau. C'est l'incommensurable et tragique monceau, où glissent dans la brèche horrible les vipères et les dragons avant de rentrer au repère, et la nuée avant de remonter au ciel. Ce livre, c'est le reste effrayant de Babel. C'est la lugubre tour des choses, l'édifice du bien, du mal, des pleurs, du deuil, du sacrifice, fier jadis, dominant les lointains horizons, aujourd'hui n'ayant plus que de hideux tronçons, épars, couchés, perdus dans l'obscure vallée. C'est l'épopée humaine, âpre, immense, écroulée.